Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai-a veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 22. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 22. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ laˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. A yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ leh, maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Te kaꞈ maˇ te kaꞈ nawˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, chaw yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te ve k'oˆ ve chaw, loˍ g'a maˇ loˍ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, maˇ loˍ ve, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ optional, optional k'oˆ ve chi a, လုပ်လည်းရတယ် မလုပ်လည်းရတယ်, te gaˇ kaꞈ te, maˇ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, te kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ te kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, mandatory tehꞈ k'oˆ ve, mandatory tehꞈ k'oˆ ve, maˇ te leh maˇ hpehꞈ awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh taˍ leh maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve. K'o maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 leh, maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, chaw paˉ kaꞈ yaˇ miˇ ma deˇ deˇ, chaw paˉ kaꞈ oˇ paˉ kaꞈ yaˇ miˇ ma deˇ deˇ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Htawnˍ, yaˇ miˇ ma kehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ chehˇ maˇ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve, a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le te leh ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a hk'a gaˬ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve, awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ le, htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh yehˬ k'a kaꞈ luˬ k'ai leh, yehˬ kaꞈ maˇ nyi g'a, yehˬ kaꞈ maˇ ca nyi la ve, yehˬ hk'aˬ hk'e k'ai na maˇ shiˍ-oˬ ve awˬ ceˬ neˬ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw sha jaˇ nehˉ hpehꞈ-a ve aˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ geh chehˇ leh haꞈ daꞈ chehˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh haꞈ daꞈ chehˇ leh kanˉ te leh g'a chehˇ g'a dawˬ chehˇ hpehꞈ-a ve kaꞈ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e le uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ hk'aw leh maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ leh maˇ cawˬ-a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw tcuhˉ kuiˬ g'a maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ leuˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'a tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ maˉ nawˆ hpaꞈ ehˉ tawˉ leh veuꞈ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ yawˇ hui htaꞈ hkeu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ feuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3:21 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ shaˍ guiˬ k'uˉ k'oˆ ve g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ awˬ to g'a suh a ve yoˬ. Shaˍ guiˬ k'uˉ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ a ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ oˬ ve awˬ suhˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ biˇ la tuˬ k'awꞈ te htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ponˬ ve maˇ cawˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ laˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ laˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi vaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, vaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw iˉ kaˆ hk'aˬ ma hehˉ piˇ hehˉ piˇ yawˇ mehꞈ g'uˬ pehꞈ hehˉ ve yoˬ. Jeꞈ meuˇ hehˉ ve yawˇ ve awˬ liˇ mehꞈ g'uˬ pehꞈ awˬ hk'aw lo jeꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ hpeꞈ baˬ ve aꞈ maˇ k'awꞈ g'awˆ caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ suhˉ leh tsuhˇ hpu laˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ vaꞈ hk'e le venˇbaˆ teˇ g'aˇ hteꞈ te keu chehˇ ve, g'awˇ baˬ g'awˇ baˬ hpeꞈ baˬ ve aꞈ k'awꞈ caˇ chehˇ ve hpuiˇ hk'e le haiˬ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ca cawˬ la g'a tuˬ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ ve aꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ aꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ htawnˍ ma shawˍ laˇ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ hk'aw g'a caˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a shuˍ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a muˍ teˇ hkui pawehˇ ca caˇ tuˬ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˬ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ chaw daꞈ chaw kehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, Hpeuꞈ ma, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a le. Chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma law le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yonˍ ve yonˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yonˍ ve le. Yonˍ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law a ve, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ a ve, ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ, oˇ ve htaꞈ nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, chi ve aꞈ yonˍ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ teˇ hkui hk'awꞈ chehˇ ve le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e hkehˉ chaw te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yawˇ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ dawˇ nyi, yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. Ka naˉ 17, Heˍbrehˇ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ puiˉ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, suh kuiˬ lo yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ na g'a ve yawˇ shiˍ ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ keu-a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon teˇ gaˇ k'o, yonˍ ve tiˉ tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ tuˬ, nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve, caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve htaꞈ mawˬ ve, teˇ nyi k'o jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ mawˬ-a ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-a ve, Yoˇsehꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve htaꞈ yawˇ g'a tuˬ, awˬ yanˇ hk'aˬ maw g'a law ve le k'o, 14 hk'awꞈ, 13 hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ hk'a gaˬ, chi maw maw yawˇ yawˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ-a ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ ve yonˍ ve chi maˇ haˆ k'ai, awˬ leh meuˇ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ lonˉ g'a te mui tuˬ awˬ pon, Sawˉluꞈ ve awˬ taꞈ pehˇ te ve, Sawˉluꞈ g'aꞈ bawˆ laˇ ve htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hpaw toˇ jaw toˇ ve awˬ hk'aw lo 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ g'a chi hk'e g'a te tuˬ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ g'a te tuˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma Daˍviˆ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ, hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ Aˍbraˍhanˍ dawˇ law ve, 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a law-a ve yoˬ chi ve. 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ law htehˆ yawˇ yonˍ ve chi biˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ maw g'a law ve le. Yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve yehˬ hk'aw lo, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o, yawˇ yonˍ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ k'ehˆ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, chi hk'e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˬ ehˉ hawˇ ve awˬ hk'aw lo haiˉ hpuiˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui te puiˉ ve, ngaˬ hui daꞈ haˉ laˬ tcuh heuˆ gaˇ ve awˬ hk'oˆ dawˇ law leh yonˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ mawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve pa taw, nyi ma teˇ maˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la maˇ g'a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 maˬ ka naˆ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ te awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyiˉ tiꞈ laˇ ve tehꞈ dawˇ ve ngaˬ hui a shu yawˇ hk'oˆ ponˬ tuˬ g'aꞈ ca puiˉ ve, a shu yawˇ hk'oˆ lo lo laˇ laˇ k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ chehˇ gaˇ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon biˇ g'a ve. Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ g'a meuꞈ g'a kaˆ ve, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ pa yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, oˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ te kuiˬ teˇ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ te ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ cehˬ hpehꞈ ve awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ dawˇ law ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ geh lo k'awꞈ biˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ-eˬ neˬ, naˬ kaꞈ yaꞈ piˇ-eˬ, suh kaꞈ yaꞈ piˇ-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, naˬ ve kaꞈ na-e la tuˬ yoˬ. Laˍzaˍruˆ hk'a shuˍ-eˬ suh ve kaꞈ k'awꞈ te la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve teˇ maˬ tiˉ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui yaw tuˬ ve ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, a htoꞈ ma le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo co caˇ sheˍ. Kanˉ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo co caˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw mawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ g'a. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ biˇ la g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ loꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'a piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw, ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo suhˆ cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ leh awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ ve hk'e, awˬ veˆ veˆ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'e le, daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ la tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon cawˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve yonˍ ve cawˬ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi le cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.